karua ni wola ni pola, una vesu tukina, gona no ne vola verna kai Filipai wasi indua. O ki rau ko pola kei Timoti, nei talatala I Jisu Kristo, ve ira ke denga era sa lotu mai Filipai, era sa tuwa te kei Kristo Jisu. Ke ira nei talatala ngase, ke ira na tuirara. Peno mundo na loloma, ke na bokadengu, mai buana kalu ko tamanda, ke na turanga ko Jisu Kristo. Kau sapa ka pina pina ka buana nungu kalu, we na ngauna ke denga, kau sana numi ke mundo kina. E na veisinga ke denga, e na nungu masu ke denga, kau sa masu lagi ke mundo we na marau. Nido sa loma wata tu we na tuku pina ka, mai na wakatika ubu kaya do mana singa inda indai. Ia na kawango kau sa wakandina tasara. O koe sa wakatika ubu na nataka pina ka, hena loma mundo, e na kita ka tiko mea do manda na singa I Jisu Kristo. Ia sa ndonu, me una numi ke mundo ke denga wakaongo. Nido sa tiko na lomangu. Nido sa rawata wate ke iau na loloma, koe ke mundo ke denga. Ni sa vesu tu. Ka tō taka, ka wakandina taka na I tuku pinaka. Isa kila na kalou. Ni sa lomani ke mundo ke denga wakale usara ya na alo loloma I Jisu Kristo. Ia na kaongo kau sa kerea. Mundo tumbo taka wakale usara na no mundo loloma, na wuku, kena lewa pinaka ke denga. Mundo pinaka te kina na veika sa pinaka sara. Mundo yalon dina kasenga ni dala me adomanda na singa I Kristo. Nindo sa sina na huo ni alon donu sa tumbu na wuku I Jisu Kristo. E waka roro taki ka waka pinaka taki na kalou. Ia kau sabi na kata mundo kila na veokani. Ni sa tumbu taka na tuku pinaka na wuku ni ka sa ya do veiau. Asa wakareita ki kina na nungu vesuki, na huki Kristo, ve ira ke denga na sotia, na wali nitui. Ve ira ke talenga na kenabo. Arasa leo bunga na beokani, arasa tu wata ke na turanga. Arasa ngumutua mai ni usa vesuki tu. Arasa ndondo da ke kina, mera tukuna na bosa ni kalou, kasianga ni rere. Indina nga sa so, arasa huno ta ke Kristo, nirasanda ubu kanda ubeleti. So talanga nirasa loma binaka. Sabu no te Kristo ko ireso nirasanda ubeleti. Kasi ngai ena loma dina. Era na kita nga me waka kuritaka na nungu besu ena kararaw eso. Eso tali ena loloma nirasa kila kau salesi. Uto taka na ituku binaka. Ye kabagai vei. Saat taki vei binaka. Serabagai lasu. Serendina. Sa uno taki na Kristo. Ia na kaongo kau sa rekitaka. Iyo, kau na rekitaka tiko nga. Nisa kila ni nona yado na kaongo meka, me umbula kina. Ena huku ni nomundo masu. Kena soli ni alo I Jisu Kristo. Me wakana ka kau sa ando waraka, kapaka nui taka, me uka kua ni mandua enandua na ka. Me undo saranga, me wakai liu. Me waka kina indai, me waka lewu na Kristo na huku ni angongu. Se sambula, se samate. Isa ikoe na Kristo kau sambula kina. Ia sa kavinaka, ke waka kau samate. Ia ke waka sa waka buana tiko na nongu takataka ni sambula wai angongo. Au sa angai sianga ni kila na ka me unding itaka. Ni usa lomo rua, na kai rua. Ni usa ngandrewa me ula koyani. Ketiko wata ke Kristo. O koea, sabi nakataka sara. Ia sayang ataka wiki mundo me utiko nga wakayango. Ia ni usawa kantina tongo, au sa kilani una tiko nga. Iyo, katiko bata ke ike mundo ukede nga. Mundo tumbo dake kina ena marau ni wakumbauta. Bilebu dake na ukungu na no mundo rekita ki Jisu Kristo. Ena nongu tiko bata tale ke ike mundo. Mundo ia nga na iwala sa kili, kena ituku binaka ke Kristo. Merungo di ke mundo kina, se ulago yani ka rei di ke mundo, se utiko tani, nindo sa tundei ena alobata. Ka ngumo tua sara, ena lomobata me tumbu na wakumbauta, ni tuku binaka. Me ka kua ni wakarirei ke mundo, ko ira na no mundo meda ena dua na ka. Ungori na wakata kila, ve ira nira na rusa. Ia ve ke mundo nindo nambula. Iongo me buana kalu. Ni sa soli ve ke mundo na huku I Kristo.
E sengai wale nga mundo wakambauti koya. Mundo sota talangana da, ena bukuna. Nisa no mundo na vei wala ndau sa reide liu vei au. Ndau sa rongoda, sa yado vei au endai. Wasi rua. Ia ke bakasa tuna vei wade ngui, ena buku Kristo. Se tuna vei wakale da taki ni loloma. Se tuna vei lomani ni alo tambu. Se tuna alo loloma, kena alo vinaka. Mundo wakale dora sara na nongu marau. Mundo loma watakina. Mundo tutu wata ena loloma. Mundo loma wata. Mundo yalo wata. Me kako ni taka endo na ka ena vei leti. Sana vei ndoko tokai wale nga. Mundo yalo malumalumu. Kandu iwa kasama ni sa wosi vidake wako koya kandua. Mundo kako ni nanuma na no mundo ka nga ko iki mundo yandua. Ia mundo undui nanuma talenga na nonreka na tamatatani. Me tiko na loma mundo na longo katiko talenga we Kristo Jisu. Pokoya, ni sa itoba wata kina kalou. Sa sianga ni wakasama ni sa mutako, ni sa wakatauto watani kina kalou. Asa wakandaman ruwata ke koya. Kauto wana ito ni tamatan daw bengarabi. Asa daka metauto wata kina tamata. Ia ni sa kuli ni sa ito wata kina tamata. Sa wakang mulumulum ke koya. Asa talay raw me mati. Iyo me mati na kau belatai. O koe ongo sa waka libu-libu i koe dake kina na kalou. Asa sulia wa indua na yada sa uosi bidake na yada kede nga. Me tekin duru kina na yada i chisu na duru waka andua nga. Mai loma langi ke wurubura. Kina ruku i wurubura. Me waka tusa telenga na yama kede nga. Ni sa turanga ko chisu Kristo. Me waka rogo-rogo taki kina na kalou na tamanda. Ia koe ke mundou. Kau sanda lomana. Me wakana no mundo talai rau ai na vengau na sauti. Tau sa senga nia wala nga ni usa tiba beke mundo. Tau sa uosi bidake kina ni usa takali. Tau kita ka baka kina na takatakan tau sa ambula sarakina. Ena rere kena sautani nini. Ni sa ikoe na kalau sa takataka ena loma mundo. Me wakana no na lewa binaka. Mundo na kita ka talanga. Me kakua sara na daun dindi. Kena vileti. Ena no mundo takataka kita nga. Mundo kakua ni bunau di rawa. Katawa dala. Mundo lubi ni kalou. Kasanga ni beita ke meda. Ena kenra maliwa na itamata-mata tekelo. Kaloma wakatani. Mundo sa dila. Ena kenra maliwa me wakana veidina. E bura-bura. Indo sa taure tiko na bosa ni bula. Me ureki kina. Ena singa i Kristo. Ni sa sianga ni didi walenga. Sin dau daga walenga. Ia ke baka kau sa sobra giani ena no mundo bauta ni sa tambori me manrali au sa reki kina kamaro wata ke mundo ke denga ena huku ni kaongo mundo reki talanga ko ke mundo kamaro wata ke yau ia kau sa boka nui wana turanga ko chisu ni sa bole kana nongu talai timo di ke mundo me boka dingui talanga ni sa kila na no mundo tiko ni sa senga endua sa tiko be yau sa yalo wata kaya Mindau na mundo ka, ena lo manandina. Nirasa pa kasanggarana no naka ko ira kedenga. Kasi ngay na ka ni Jisu Kristo. Iyan daw sa kilay koya, ni sa pa katulay. Ni sa pa kanango ni Vitamana. Saan daw dakatakabat, kaya uwi na itugutugu binaka. O koya kau sana kita kina, may malua pa kalilay. Kau nang kaitalay koya yani. May kilamanda, siya sana pa kayo yaw. Iya, kau sabo rabi buana turanga, ni sabo la katalaga ko iau me ula koyani. Iya, kau sabo kasama, ni sandono me utalai apa firo te ito manda, veki mundo, na te dingu. Kinangau i damba, na takataka, kinanongo ito kania na iwaluongo. Kinanumundo italatala, kay koe sabu ki iau, enanongo ndrobua. Ni sangu yani veki mundo kedenga, asara rawa na yolona. Indo warung oda sa tubi mati ko koya. Hindi na nga sa tubi mati, kasabo leka ni dimba. Iya kasayalo binaga bi koya na kalu. Asa siyang nga bi koya, bi yaw talanga. Diba kay kurita kinanunggur rawa, henandua tal na kararawa. O koya ngo kausang umutua da kina, may utalay koya. Mundo reki kina, nindo sa ray da tali. Kami laylay sumbukina na nunggur rawa. O koe mundo ngai boka kingu i koea ena turanga, ena reki lebu sara. Ka mundo kaira, era sawa kakina. Isa boleh kan ni mati ko koea, ena huku ni takataka i Kristo.
asa senga ni tala itaka na nona bula. Me pakai kuritaka, na nomu dau daga be iau sabo tu. Wase tolu. Me utinia o ike mundau na wekangu, mundau reki na turanga. Me bola be ike mundau na weka kawa bola e liu sa senga dina, ni kararao be iau. Ia na kandau sa tu binaka kina. Dongaro ni ke mundau binaka mai na kuli. Dongaro ni ke mundau mai be ira, ersandau daga. Dongaro ni ke mundau mai be ira na dili. Sa ikenda nga na be dili, ko ikenda sa masu ba yalo buana kalau. Kare kita ki karisi to chisu, ka senga ni bagararabi kinayango. Ia ko yau, hindi na sa nunggu na ka bayango, me bagararabi kina. Ke bakasandu atani na numa sa tubuan dua na ka bayango, me bagararabi kina. Au sa ua sibita kina. Au adilibi, na ikawalu ni singa. Au asudu melube Israeli, mana husa ipeni chamini. We yau na ipiriu mai be rau na ipiriu. Ena kani bunau hawa farisi. Ena kani loma katakata hawa wakadadana na songo leo ni lotu. Ena bei wakandonu e sayado mai no bunau hawa senga ni dala. Ena bei kakawa atali taka usawa ka meali wakando be yau menunggu kina na Kristo. Iyo, hindi na nga. Ni sa ngai wakayalita ka wakandua be yau nakakita nga ni sa wasibita ka kina na bekilai ke Kristo Chisu na nunggu turanga. Okoya kau sa wasota kina meali be yau nakakita nga. Iya kau sa wakasama ni sa ndeni manu wale nga. Mero wai Kristo kina menunggu. Mekirau kune batakaya. Mekakua ni tu be yau na wakandonui. Sa rawa may nabunau. Koya nga sa rawa. Ena wakambauti Kristo. Napakandonu isa may buwan na kalou, na huku ni pakambauta. Mikilay kuaya, kinakoko, nino na tuda katali man mati. Kamikira uwito ka ni batakaya, na kararawa. May pakatauta bata ni kaya, na mati. Doa doa mayaka na tuda katali man mati. Au sasya nga ni baka kausarawa takede, so yada sarayani. Dia kausamuri eti ko nga, may utoron dino na kaka, tauri au kina, ko Chisu Kristo. O ike mundau na beokani, au sasya nga ni wakasa miyau ni sa tauroti. Ia sandu ang baunga na kau sa kitaka. Au sa ngwila dawa na kasa sibi. Kau sa kakawaki me utando loba na kakiliu. Kau sa didiwa na dere. Me utauda na dere sa kadibi au kina may dake na kalou. E na hukui Kristo Chisu. O koe mendangay lomobata na kaongo. O ikenda keda nga sa matua na lotu. Ia ke bakasandu na kanto sa siyang ni loma batikina. Ina bagarita ka talaga abi ke mundo na kalou. Nakakwaya. Ia naka enda sa edo basaranga. Menda muri etiuko na ibagaraw kwaya. O ike mundo na beokani. Do muri au batanga. Kapagaray di ira era sa wala bakakina. Nikito sa ibagaraw ike mundo. Nira sa leo buanga kau sa tukuna wasuma ike mundo. Ia kau sa angay tukuna talaga niyo sa tangitiko. Ira sa meda ni kau belatay Kristo, anon rin balabala. Ia sa akin rin tinitini na rusa, anon rin kalou na ketenra. Ira sa pagalibu-libui, anon rin ka, ebe bang mando ataki. Arasan daw na numa na beka ni burubura. Ia, enda sa leo ni kor, may lumalangi ko ikenda. Enda sa wara ka maikina na ibang bula, naturang ako Chisu Kristo. O koya, ena bang matali at taka na yung onda sa mulumulumu. Me bakatawatani, kina yung ona sa bakay uku-ukutaki. Me bakanak kau sa bakang mulumulu mutakaraw kina, nakakita nga ako koya. Kasi ba, o koya mundaw ngay tunde buwa na turanga, o iki mundaw na wekangu kau sa andaw lumana. Kangu kina na ilonggu, au sa reki kina, kau sa langi-langi kina, o iki mundaw kau sa andaw lumana. Au sa masuti uotia, au sa masuti seniti kita lenga. Pero loma bata na turanga. Au sa masuti ko talaga na itoka nindina. Uke raw na elewongo way raw. Kandaw daga bata kay yau na itugutugu binaka. Kay kelemendi talaga. Kay ira talaga na nunggu itoka ni. Sa tunay dandra na ibol nimbula. Daureki tiko nga buwan na turanga. Au sa kaya tale. Daureki. May kilay na nung daw yalo malumulumu. Kay ira na tamata kita nga. Sa pole ka na turanga. Duka kuasar ni loma oda. Ia nakakita nga
E wakatakilai wana kalou na no mundau kere na masu, kena ndau dike, kena waka vinaka. Ia na wakadengu ni kalou, sa usivi na kakide ngai kilai rawa. Na wakatunde itaka na elo mundau, kena loma mundau na vuku Kristo Jisu. Meutinia, na bewakani, na kakide ngai sandina, na kakide ngai wakaturanga, na kakide ngai ndondonu, na kakide ngai sabsaba, na kakide ngai ndolomani, na kakide ngai rongo binaka. Ia ke wakasandu na kai binaka, se na kai ndau do kai, dona numa na vei kaongo. Vei kandau sa wakatabuli dikina, ka wakambauta, ka rongoada, ka reida vei au, do da kawa. E nanga itiko wata ke ike mundau na kalou ni vei wakadingui. Ia kau sa reki wakalebu na turanga, isanga itumbu da katala indai na no mundau na numi au. Dawa andau na numa talangai liu, ia, kasa sianga ni rawa vei ke mundau. Au sa sianga ni wasa ni usandra unrabua, ni usaba katabuli di me wakadengu tiko. E na kakede nga sa ya do vei au. Au sa kila na wakandra unrabua taki, kau sa kila talanga na wakabutu ni au taki. E na vea sana ke na kakede nga kau sa wakatabuli di kina, me umamau, me uvea kana talanga, ka me ubutu ni au, me unrabua talanga. Au sarawata na kakede nga na vuku Kristo, koea sawa kuku tagi au. Ia ndau sa daga binaka, ndau sa sulia na kaiso ni usa warara taki. Ia ndau sa kila talanga ko ike mundo na kai Filipai, ni sa wakatiga vu na ituku binaka, ni wala ko tani Macedonia. Sa sianga indua na songo ni lotu sa buke au, ni sa soli kabe au. Ko ike mundo nga. Ia mai Thessalonika, dua buke au manda bakandua. Ia wakarua, ena no unrabua. Ia kau sa sianga ni ngandrewa na soli. Ia kau sa ngandrewa ngana bua me uasi bidake ena buku mundo. Ia sa tuwe iau na kakede nga. Ia kau sa butu ni au. Au sa mamau, ni sa rawata mai we ia pa firu taito, na we ka mai we ke mundo. Kambo e binaka. Ai manrali sa binakati. Sa binaka sarwa na kalou. Ia na nongu kalou e na sulia me rauta kede nga na no mundo unrabua. Me wakana nona iau lewu, e na vuku Kristo Jisu. Me ia na wakaroko buana kalou na tamanda, ka tau mundu, emeni. Au sa loloma ya ni ve ira kede nga, era sa lotu. Era sa tu wata ke Kristo Jisu. Era sa loloma ya ni ve ke mundo ko ira na wakani, era sa tiko wata ke iau. Sa loloma ya ni ve ke mundo ko ira kede nga, era sa lotu. Kasa wakalewu, ko ira na leo ni wale sisa. Me no mundo kede nga na loloma ni nonda turanga, ko Jisu Kristo. Emeni.